ing Espiritu Santo. Kapamilatan ning kekang pakalulu, pagkapilitan kung pagpursigan, luguran da kang parati, ibie ing bie ku para keka, o banal a Trinidad ning Dios, a ing komunidad ning lugud kakung apusan sana, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin aldo-aldo king saup nang San Luis Gonzaga. O Dios a mayupayang tutu, a miglalang king sabla keti king yatu, pasalamatan da ka karing anggang pagkalub mu kekami. Layun mabibie kami uli ding mal a grasya mu. King bie ming kasalpantayanan, mitutubud ka namang banal a tau, kalupa na mung San Luis Gonzaga, santung a nakatapat, uliran mi king bie kalinisan at kabanalan, ban atin keng pialimbawanan karing balang takbang ning bie mi. King bie nang banal, tiruanan na kaming San Luis mibie-bie king makapagmulalang kalinisan, mapagtimpi at ating pamangawat king sarili, ampon king e paisip a pamagpenitensya. Iya ing tapat mung talasuyu at meging sugi karing pangaku na, bista man king e pa man malulut a bie. Ikami king ketuan mi, karakal mi na pangakung simbit lang e mi man bitasang gewa. Pakaluluan mu kami. Iya ing linub king bie pangapari, pawagan ing kalausan nang maging alagad mu. Dapot e mi pagkaluban a apupus iti, uli na ning matbud nang pamikakatawan. Dapot meyakit naman ing keyang pangadakila, king gewa na ngan ing agyu na, ban makibat king kayausan ning Ibpa kaya. Kaniting pamagnobena mi, payampun kami karing mayupaya nang panalangin, ban ikami man miwangis kami kaya, mibie-bie king lugud mu, at lalung-lalu na ing apagkalam mu kekami ing upaya at sikanan ning kekang grasya, ban kamtan mi ing alang angga mung ligaya. O maligayang San Luis Gonzaga, uliran king kasalpantayanan, talasaup ding mangaina, patulunan ding kayanakan, talapatnube king dalan, pialimbawanan king katapatan at kabanalan. Pauli niti, idaraun ku ngan king Dios ing kapurian niting nobena at ding banal kung kapagnasan, at anti ning manalig ku king kasaupan mu, pagkalam no sa ning Dios kaku ring aduang kasaupan para king katawan ku't kaladua, a ngeni king katahimikan kaku lang sasambitlan. Aduan ku king Dios karing masikanan mung panalangin ing kasaupan mu, o mal a San Luis. Karing balang kayaduanan ku, aligan da ka at patukuran, ban deting dalangin miras la king kandungan ning alang anggang Ibpa, para king ikapuri mu at ikaligaya na, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami king sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu ka banua, misamban yang lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami king sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami king sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin king kapat a aldo. O Dios at Ginu ding sablang birtudes, pepakit ning bie nang San Luis ing katapatan king bokasyun a panagkat ning Ginu king balang metung. Pekibatan na iti agyang king kamusmusan kanita mu datang ing kapanayan. Mabiasa kami naman sanang makibat karing balang kayausan mi, at e maging maimut tuki, e king sarili ming kaburian, nune king kaburian mu. Pagkalub mu sana ing makapasnu mung kasaupan at grasya, ban ikami ngan kamtan mi ing tula ning pamanyuyu at pangakabus, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kayaduanan, ding panalangin ding banal a patulunan, darala-dala king siping ning Ginu ding panigapu tamu, agpang king kaburian na. Manalangin tamu ngeni, ban itamu man, taimtim tang pakiramdaman ing siwala na, at daptan ing kaburian na, kabang ngatang manalangin, San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ding sablang santo, kayabe nang San Luis, saupan da katamung mikamatatag a kasalpantayanan, magobrang miyuman mipnung lugud at kapibabatan, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing patron ta atyu na karin banua, kambila na katamu karing sablang panganib, ipanlualu king kasakitan, parating makasadya at tapat karing kayausan tamu, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing liningap karing masakit, agyang king mura nang pamikakatawan, saupan nong pakayapan ding kapanamdaman tamu, mika masikanan tang pamikakatawan, para king pamanyuyu karing aliwa, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing tinuru karing anak, itamu man mabiasa tang magmalasakit, magmasabal, at paranas ing lugud ning Dios karing sablang anak ning balen tamu, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing tubud at patnube tamu, parati na katang ililisya king maling tuntunan ning pamikasala, miwas king karinatan, kanawangan at karokan, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing santong anghel ning tula, idala na ibat king ulap ning kalungkutan, ing regalu ning kapayapan at lugud ning Dios, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing talapanyinding sala, payaslagan na ing bie tamu, king malablab a lugud king katapatan, karing kayausan tamu, malam a pamamie at ganaka, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ding sablang hukbu ding santos at angeles a kayabe nang San Luis Gonzaga, saupan dang miras banua ding panalangin, kapurian, kapanyamban at sakripisyu tamu, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Daun. O Dios a Ibpa mi, king makapagmulalang paralan, inantabayanan mu ing bie mi, king tubud mung i San Luis a patulunan mi, king saup ning Banal a Espiritung tinaid kaya king kabanalan, isadsad mi la sa ding balang kapagnasan ming mayap, mananu na sanang ding sablang tapat susuyu keka, iligtas da ke king sablang kapamakan, at pagkalub ding balang kayadwanan mi, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin kambe nang Maria. O Maria, Reyna ding sablang santos, indung kalinis-linisan, king kagipitan at tula ning kekeng bie, pasaup kami naman keka. Uliran da ka naman ning dakal a birtud a sukat ming apusan. Balu mu ring dakal a pamipagkal a arapan mi, ban sambutan ing puwersa ning karalumduman at kapamiraitnan. Balu mu naman nung makananu la kasakit ding dakal a kapagsubukan a kekeng dapat pusanan. Antimong kekeng indu, balu mu la ding kekeng kainan, kamalian, kapagnasan at pangarap. Balu mu la naman nung makananu ming lubus pagkapilitan a ayapusan mi ing bie mung kalinisan, katapatan at kabanalan. King makaindu mung saup, antabayanan mu kaming anak mu, kambe ding masikanan mung saup, tagimpan mi at mipnung kapanayan ning pagnasan, ing tauling diling tagumpe a inatad ning Anak mung i Jesus a kekeng Talapangabus, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. O Mariang Imakulada, Reyna ding sablang santos, ipanalangin mu kami. Talakad ta pu. Pamupus sa ritu, mananu na sang ing bendisyun ning Ibpa a mitubud karing banal a patnube keti yatu, kalupa nang San Luis, miyabie sa kekatamu ngan. Amen. Ing Ginung Jesucristo, ing tapat a Anak na, ipagkalub sana ing pamagligtas kekatamu ngan. Amen. Ing Banal a Espiritu ning tula at kalinisan, pagkalub na sa kekatamu ngan ing keyang upaya at sikanan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. grasyang gatpanapun pu, kaluguran kung kapatad kang Kristo. Kekataya pung pagmasusyan ing Martis ning 11 a Domingo ning karaniwan a panaun, at ing ikaapat aldo ning nobenang panalangin king kekatang patulunan San Luis Gonzaga. Talakad tamu pu, makiabe tamu king pamagkanta king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, aduan ta king Ginu ing pakalulu na karing kekatang kasalanan. Yagkas ta ngening miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang angel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. King misa ta ngeni, yabe tala king kekatang panalangin ding kapatad tang magpasalamat, ding pamilyang manuknangan king Barangay San Agustin, Antimurin ding pamilya da ri Anita Carlos, Pastor at Sally Sampang, Dan Levi Galang, Alex Josie Lulu at Lourdes Parungaw, Sani Kayanan, Odi at Olive Kabigting, Ivana at Michelle Santos, Engineer at Mrs. Tristan, Kristan Reyes, Jackson Lee, Sito at Edna Carlos, Edgar Jane E.J. Carlos, Nixon Punzalan, Joel Sagum, Xerxes Gatbonton, ding CPC San Agustin. Antimurin, magpasalamat ya i E.J. Carlos king kayang kebaitan, at pangadi tala naman ding special intentions da ri Mariet at Patrick Tayag at Alan Peña. Pakipangadi tala naman ding pasaup king kekatang pangadi para karing guidance and protections da ri nang Claret Vergara. Pakipangadi tala naman ding kapatad tang masakit, lalung-lalu na ri Casiano at Lucita Reyes, Maria Punzalan at Joy Simon. Pangadi tala naman ding kapatad tamung meyangu bie, di Alex, Julia, Alejandro, Adriano, Juliana, Marcos, Lazaro, Florentina, Florentino, Luceria, Bernabe, Consolacion, Rudy, Antonio, Peñafrancia, Pergemenentino, Prisciliano, at ding sablang kaladua king purgatoryo. O Ibpa ming atsu banua, ing kaganapan ning hustisya mayayakit king lugud mu, at ing meto ketawan kailangan na ing batas mu. Saupan mu keng makatuklas king lugud a iti king balang metung ban ing hustisya mirinan katuparan kapamilatan ning pamamintu king kekang kautusan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu king makabuklat a pusu at pamisip, pakiramdaman tala ring amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, buri kung ibalita kekayu ing arapat ning lugud ning Dios karing iglesia ning Macedonia. Mesubuk la king kapamilatan ning dakal a kasakitan a delanan da. At lipat ning karelang pamagkasakit, masala ya pa mu ring makabuklat a pusu king pamagkalub. Kusa lang lub minambag e mu king agyu ra, nune maygit pa king agyu ra. Balu ku iti uling pekisabi rang mayap kaku, king dinan lang pamikatagun sumaup karing kapatad king Judea. Minigit pa king asahan mi, binye ra ing karelang sarili, mumuna king Dios, at kaybat kekami, agpang king kaburian ning Dios. Uli na niti, pekisabian mi ya i Tito, anti ning ya ing menimuna kaniti king sopan na kayu, angga king agampanan yu ing pamanyapat mayap a anti kaniti. Pikabaluan kayu king pamanyalpantaya, king pamikalat yu king mayap a balita, king kabiasnan, king kasipagan, at king kekong lugud kekami. Sikapan yung manimuna kayu naman king pamanyapat mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, uling malam ya. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, uling malam ya. Purian ke ing Ginu kabang mabie ku, dalitanan ke ing Dios ke kaba ning bie ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, uling malam ya. Mapalad ya ing taung sasaupan ning Dios nang Jacob, at manalig king Ginu a keyang Dios. Ing miglalang king banua, at king yatu, at king dayat malat, at king sablang atyu karela. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, uling malam ya. Tapat ya kapilan man potang mamatul ya, papanig ya karing malulupig. Ya ing babie pamangan karing danupan, ing Ginu a mititimawa karing bihag. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, uling malam ya. Ing Ginu ya ing pasalamat a karing bulag, babangun no ring mebigu. Ing Ginu ingatan no ring dayuan, at sasaupan no ring mebalu at mengaulila. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, uling malam ya. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Dimdam yu namang mesabi, luguran mu ring kakaluguran mu, pikasaman mu ring kasalang mu. Dapot ngeni sasabian ku kekayu, luguran yu ring kasalang yu, at ipanalangin yu ring lulupig kekayu. Bakong maging tune nang anak ning Ibpa yung atyu banua. Pablasang ing Dios paburen neng saslag ing keyang aldo karing marok at karing mangayap a tau, at babaldug na ing uran karing darapat mayap at karing darapat marok. Nanung ablas ing kekong paninayan king Dios, nung luluguran yu la reta mung malugud kekayu? Agyang ding talapanyingil buis, makanyan ing daraptan da. Agyang ding talapanyingil buis, makanyan ing daraptan da. At nung ding kakaluguran yu, ila mung bukud ding pakisabian yu, atin waring e karaniwan kanita? Agyang ding paganu makanyan la daraptan. Inya sukat kong maging ganap, antimo ing Ibpa yung atyu banua. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo, lukluk ta pu't makiramdam king omilya. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu, Among. Pamamie. Metung karing maulagang karakter kanu king metung a tau, ya pin ing maganaka, pamaging maganaka, pamaging mapamie. At e lua mu pu ring kekatamu pung talasalpantaya ilang mapamie, aku pu, dakal ku pu aranasan a pamamie ra ring tau kanaku e. Itang ala kung ikit pigkaimutan da ku king karanasan ku pu, manibat ketang linub ku seminaryu anggang ngening pari na ku. Talagang aliwa mu pu ring ordinaryung Kristianung talasalpantaya ring mapamie. Pati na ring balu mung ala la mang aibie, pero anung mas maragul la pa ababie. Nya, atin lang mangasanting a attitude king pamamie. King kekatamu pung mumunang pamamasa, i San Pablo, pakisabian nong mayap ding tau Corinto, ing mamie la sanang ditak a limus para karing manuknangan king Jerusalem. King Jerusalem during that time, uling ing milyari, balu tamu naman, detang ating pibandian ngara, pisali ra ing pibandian da, at ding abli, pemie ra karing kayabe ra, agpang king pamangailangan da. Oneng during that time, ala nang menintunan. Kabud na la mu pu mangadi, ne? Mangadi la, at the same time, saka na la mu mipapagkuentu tungkul king Apung Ginu. Alang menintunan karela, alang megobra. Anya, ding tau king Jerusalem, ding talasalpantaya king Jerusalem, kegisanan lang pondo, ala nong apangan. Anya, anyang abalu nang Pablo ini, pinyawad nong limus karing king Corinto. At ngana pin kukuentu nang San Pablo king mumunang pamamasa, pati i Tito, ing metung karing pinunu king Efeso o Macedonia, talagang migpalimus na para karing tau king Jerusalem. Ing Corinth kasi, ding Corinthians, metung la karing ating sasabian ketang panahun a ita. Ding talasalpantayang tinuki, meging alagad nang Jesus, o alagad nang Pablo, at tinuki king aral nang Pablo, medyu atinan la. Anya, ngana pin, pikabaluan kayu king pamanyapat mayap, ngana. Pikabaluan kayu. Uli na niti, pekisabian mi ya i Tito, anti na ning ya ing manimuna kaniti king kasaupan, o king saupan na kayu angga king agampanan yu ing pamanyapat mayap a anti kaniti. Pikabaluan kayu king pamanyalpantaya, king pamipakalat king mayap a balita, king kabiasnan, kasipagan, at king kekong lugud kekami. So, ila pin ding amanuan da ring king Jerusalem. So, pamamie. At buri king i-connect ing pamamie ngeni, metung karing bunga na kasi ning lugud, ya pin ing pamamie. Ing amanuan nang Jesus keni, palalaman ne itang utus na napun. Nanu ne kasi itang utus na napun, atatandanan ye pu? Itang pakisabi nang mayap napun, deng sinimba napun. Nanu ya kasing sinabi na napun Jesus? Dapot aku, sasabian ku kekayu makanini, makanini, nanu sinabi na? Nanu ya pu? Aru, e re atatandanan. Paki-recall yu ne mu pu. Nanu pu, nanu, e ra ka intindian? Sige. Keta pung metung nang verse, nu pu kanung ating pepasaup 1 a kilometro keka, isadsad mu ne anggang 2 kilometro. Tapos pu kanu nung ating mendam king balabal mu, ibie mu ne. Okay. Nanu pa ita? Atin pang metung pa, ita metung babo, mumuna. Tipaling da ka keni. Tipaling da ka keni kaili, pati ning kening. Okay. Buri nang sabian, e ka mamablas. Okay? E ka magbenggansa, e ka maghiganti. So, it is a sign of love. Di ba? Istung lulugud ka, ala keng pusu mu ing benggansa, ne? Ala keng pusu mu ing mablas kang marok. Nya ngana pin, agyu taya ita, agyu taya nung pangadi taya, nung aduan taya king Apung Ginu. At king kekatang ebanghelyu ngeni, makanyan mu naman ing pupuntu nang Jesus. At pelalaman ne pin ita na retang bali lalto lang kasalang kanyan, detang menampaling keka, itang memilit kekang papusan ing gamit na, o karga na, o kaya itang kukuanan ing baru mu, ibie mu pati balabal, ngana. So, reta lalto lang kasalang, nang gawan kareni. Nya pin sa ngana pin Jesus, tuparan taya itang luguran yu la ring kakaluguran, pikasaman la ring kasalang. Para kanaku, e ya dapat ita, ngana, nganang Jesus. Nanu ing dapat? Luguran yu la ring kasalang yu, at ipanalangin yu la ring lulupig kekayu. So, palalaman ya, istung ika lulugud ka, biasa kang mamie. Nya, babie kang kapatawaran, babie kang financial saup, ne? Babie meng sarili mu, bang kanita itang taung mangailangan king saup mu, king pagal mu, makaibie kang saup ketang taung ita. You are giving your talent, you are giving your capacity, that is love. Lulugud ka. Lalalam ing lugud mu. Concrete example of loving. Yan pu ing paalala na ning tauling, o ning kekatang, actually, tauli yang pamikatagun karing aral nang Jesus king kabundukan. Nya, yan pu siguru ing pakipangadi tamu. Ta sanang lumalam ing lugud tamu. Lumalam ing lugud tamu. Na istung lulugud tamu, e tamu isipan ing magiganti. Istung lulugud tamu, parati tang open, makabuklat a palad, makabuklat a panlalawe, makabuklat a kakayahan king kekatang kaparang tau. At siguradu, istung melalam ing lugud a yan, maging masaya ka bie at maging masaya ya ing yatu. Amen. Panalangin ning balen. Manalangin ta king Dios ban ibuklat no ring kekatang pusu at kaisipan king mensahe ning mayap a balita. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng obispo at pari, ing karelang lugud, pamikakapatad, at pamamatawad, ipakit da sa karing sablang Kristiano, nung nanu ing tune lugud Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing politiko, igalang do sa ring karelang katunggali, at linisan ing politika king keyang sama at karinatan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing misisinup samang lub at e bisang mamatawad, nune bagkus manintun pamikatagun, ban makapagbenggansa, balikdan de sana ing maulang diling tau a mipaku king krus, pepatawaran no ring keyang kasalang, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan, parati tala sanang patawaran ding aliwa, ba tang atakman ing dibinung tula ning pamikakasundu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, dirinan mu keng pamikatagun ban akomberti mi ing kekeng sarili keka, at makapakikasundu ke keka at karing kapara ming tau. Ipagkalub mung makinabang ke kaniting grasyang yaluk mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun deting tinape at alak, matampang tanggapan no ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, deting ain a kekami ngening yampang ban ipakit ing kekeng kapaniwalan at lugud, ikatula mu sana. Parati o para kekami, maging Eukaristia no sa nang Kristong kekang Anak. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage at dininan mu keng dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing keyang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring angel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Obispo at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainaun at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Metung karing qualities nang San Luis Gonzaga, yapin ing pamamie. Binie ne ing sarili na karing salunan, liningap no ring masakit, tiru no ring anak, at angga king ya mismu mesakit ya at mete uli na ning kayang pamamie. Nya ngeni manyawad tang saup kang San Luis Gonzaga, ituru ne sana kekatamu ing anti kaniting attitude kapamilatan ning panalangin a tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Ipakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oyni i Jesus, ing tutung memie, binie ning sarili na king krus ban miligtas tamu. At ngeni babie ne ing sarili na pasibayu king Eukaristia ban maging pamangan tamu. Mapalad tamu ngening tatanggap keya. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung king lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ning pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, esposo nang Maria. San Rafael Arkanghel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. San Luis Gonzaga. Manalangin tamu. Talakad ta pu. O Ibpa ming malugud, saupan mu ke sa king kekang ganaka, pasiknangan mu kami kapamilatan ning Eukaristia, abili mi ya sa king dapat ing magligtas a misteryung pagmasusyan mi. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Mume tana at isundu ing pamanuki king Ginu. Salamat king Dios.